Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Ma' neng-enneng kabbhi, Bu. Polè, nas, ghi buru nas. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Ila akhiril ayah. Shadaqallahul azim. Wa ba'd. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin sadhâjâna para alim, para kèyaè, sadhâjâ para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh pamarintahan, para po-seppo sè bâdâ è ka'dinto tempat sè samè molja. Sadhâjâna hadirin muslimin muslimat, juga tidak lupa kepada sohibul hajah Bapak Haji Lutfi sekeluarga yang berbahagia. Pertama-tama, dhân kaulâ ta' loppa ngoca'aghi alhamdulillah, sè ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn bisa apapangghiyân along-polong bâdâ è ka'dinto tempat, è dâlem rangka menghadiri pengajian umum peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè du kalèna shalawat bân salam mandhâr-mandhâr salalu èpadâpa'a dâ' ka Ghustè Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ bân panjhennengngan salaku ommatta sakaligus penerus-penerus aghâmana. Mudah-mudahan senantiasa ollèya limpahan syafa'ah dâri beliau. Bân mandhâr-mandhâr paghi' kaulâ bân panjhennengngan èakowa sabagai ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' ghi' bâri' la ta' manakan. Para rabu, para hadirin, anapa kaulâ ma' mojhi mandhâr-mandhâr kaulâ bân sampèyan èakowa dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi? Karna sanèka, Pak, Bu, dalam kehidupan bermasyarakat, kehidupan sehari-hari, bâdâ orèng nèka ko-ngako, bâdâ orèng nèka èakonè. Sekali lagi, orèng nèka bâdâ istilana orèng nèka ko-ngako. Bâdâ, Pak, Bu, ghi? Bâdâ istilana orèng nèka èakonè. Conto, saompamana kaulâ ngabâlâ ka rèng Lamparan, "Eh, orèng Lamparan, engko' rèya mon dâri tang eppa', engko' rèya sapopona Jokowi." Kaulâ mon ngoca' enga' nèka, nèka kèra-kèra ollè napa bhunten, Bu? Kèng kaulâ tanya'a polè, saompamana kaulâ ngako ka rèng Lamparan, jhâ' kaulâ nèka ghi' ponakanna Jokowi, kèra-kèra ollè napa enten kaulâ ngoca' sanèka, Bu? Ollè, kan? Ollè, jhâ' rèng napa ca'an kaulâ, jhâ' rèng karo konga. Èngghi, Pak, ghi? Soal nanti kaulâ nèka èako jhâ' kaulâ sapopona Jokowi otabâ kaulâ ponakanna Pak Jokowi, belum, artèna dâ' remma ra, kaulâ sampèyan nèka nya'-bânnya'an karo ko-ngako jhâ' mon abâ' nèka ommatta Kanjeng. Paghi' neng è akhèrat èako napa bhunten jhâ' abâ' ommatta, belum. Pas anapa ra mon ta' èako ommatta Nabbhi? Napa rogi ta ra? Ghi rogi, Pak. Sanèka la kaulâ aberri'â ghâmbhârân logika yang maso' akal mangkèn. Ta' sèra'a bhâi orèng nèka mon ètanya'aghi, "È, rèng Lamparan, sampèyan mon matè terro maso' naraka, terro maso' sowarghâ?" Kabbhi orèng nèka mon matè ètanya'aghi terro maso'a. Sedangkan sowarghâ nèka, Pak, Bu, kalau digambarkan neng è Lamparan padâna tempat hiburan. Otabâ padâna tempat rekreasi, conto Botani. Onèng Botani, Bu? Wuh, onèng kabbhi mon bu-ibu mangkèn. Mon bu-ibu lambâ' palèng jhâu ka Pasar Pakosarè, ghânèka kèng ollèna nyambi pakis. Mon bu-ibu mangkèn adâ' lèbât Facebook, dâpa', dâpa', bo, man-dâ'emman, dhu ma' ètemmo ca'an kaulâ ghi. Padâna tempat hiburan. Conto, kaulâ aberri'â conto Taman Rekreasi Botani sè bâdâ è Sokorambi. Saompamana, Bu, sampèyan maso'a ka taman sana, Taman Botani, karcessa ompamana 20.000. Sampèyan coma andi' pèssè 10.000, kèra-kèra ollè maso' napa bhunten, Bu? Bhunten, kan? Ta' ollè. Anapa? Karna karcessa. Tapè, Bu, sampèyan makè karo andi' pèssè 10.000. Kebetulan sè ajâgâ labângnga kennalna sampèyan, otabâ tarètanna sampèyan, otabâ orèng sè ngako tarètan bân sampèyan. "Bâh, bâ'en, Dhu'?" "Iyâ, Lè'." "Oh, bâ'en ghi' tang ponakan, bâ'en, Dhu'." "Arapa bâ'en ko' entara lebbhu, Dhu', ka bâ'ân, Lè', ka pakano, ka Taman Botani?" "Andi' pèssè bârâmpa?" "Nèng 10.000, yâ, Lè'." "Karcessa bârâmpa, Lè'?" "20." "Dinah la dhâtè' ghâllu, marèna, lebbhu, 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 lebbhu." Anapa? Karna èako tarètan. Padâ bhâi, Pa', Bu', sampèyan karces sè èkèbâ'â maso' ka sowarghâ nèka padâ bhâi, makè maso'a ka sowarghâ, abâ' padâ bhuto karces, karces sè ghi' larang, Pa', jhâ' rèng neng è sowarghâ èssèna rèng-sabhârâng. Jhâ' rèng neng è Botani karcessa 20.000, dhingèn lebbhu nèka dâlem karo tèkè-tèkan karo è dâlem. La karcessa 20.000, padahal èssèna karo tèkè-tèkan, napa polè maso'a ka sowarghâ, tiketta otabâ karcessa pagghun larang. Berhubung karces sè bhâkal èsambi kaulâ bân sampèyan nanti maso'a ka sowarghâ nèka kadhâng pas-pasan, karces kadhâng korang. La, Nabbhi nèka dhâggi' mon pas poron ngako kaulâ bân sampèyan èako ommatta, padâna orèng karcessa korang andi' rèng dâlem. Dhâddhi bân Nabbhi dhâggi' maso'a ka sowarghâ, karcessa korang, èako bân Nabbhi ella ji malaèkat, jârèya tang ommat rèng Lamparan. Kèra-kèra ollè lebbhu napa bhunten, Pa'? Ollè. Nèka la ghunana kaulâ bân sampèyan yo'-oyo'an mabâdâ Maulid Nabbhi. Sampè' Ji Lutfi nèka mangkèn aghâbây acara sebesar ini, èberri' hiburan dan lain-lain. Nèka ongghuna biayana ta' kèra sakonè', Pa', Bu'. Pasti biayanya besar, butuh uang banyak untuk aghâbây acara seperti ini. Padahal pon padâ èkaonèngè mangkèn nèka osom corona, jhâman laèn, Bu'. Kaulâ ra-ghârâ corona, Bu', nyaè è compo' po-lempo. Anapa ra ma' po-lempo, bânnè adhâ'âr malolo, jhâ' rèng mandellik malolo bân arè dâ' sè bâlânjhâ'aghiyâ, Bu'. La ghighir, Bu', bân arè bârâ kèya pas enga' sè lempo. Dhâddhi mangkèn nèka jhâman-jhâman laèb, jhâman-jhâman sulit, jhâman-jhâman pandemi corona enga' nèka, yo'-oyo'an mabâdâ acara maulid seperti ini, sè èkaterro kaulâ bân sampèyan pola-pola. Kaulâ bân sampèyan termasuk tuan rumah bân sadhâjâ panitia pola-pola paghi' èako èpadhâddhi ommatta Kanjeng. Dhâddhi, para rabu, para hadirin, orèng mabâdâ Maulid Nabi nèka adalah merupakan rasa bahagia, ekspresi sennengnga abâ' karna abâ' èpadhâddhi ommatta Nabi. Apa sèra kelebihannya daripada umat sebelum Nabi Muhammad? Bânnya', Bu. Bânnya'. Kalebbi'ânna kaulâ bân sampèyan dhâddhi rèng Lamparan, Bu, ètèmbhâng ommatta Nabi Nuh, ètèmbhâng ommatta Nabi Musa, ètèmbhâng umat-umat sebelumnya. Kaulâ bân sampèyan ini adalah umat yang paling disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto, kalebbi'ânna ommatta Kanjeng Nabi, Pak, kelebihannya. Kalau ommatta Nabi Musa, ommatta Nabi Musa nèka mon asolat Jum'atan arè Satto, Bu. Tapè begitu ommatta Nabi Musa soro ongghâ ka masjid, soro ajum'atan, ta' ajum'atan, ommatta Nabi Musa langsung dikutuk oleh Allah, èpadhâddhi mothak. Èpadhâddhi mothak, Bu, gara-gara ngalakonè maksiat, gara-gara ngalakonè dhusa, gara-gara ta' atoro' parènta, ommatta Nabi Musa langsung detik itu, hari itu, dikutuk oleh Allah, èpadhâddhi mothak, Bu. Tapè ghulâ atanya'a ka rèng Lamparan, bâdâ'â na'-kana' Lamparan, orèng Lamparan, mon ta' entar Jum'atan pas dhâddhi mothak, Pak? Bâdâ? Ndak ada. Dhâddhi mangkèn torè kèr-pèkkèr, saompamana neng è Lamparan nèka ommatta Nabi Musa, kèra-kèra nya' mothakana bhunten, Pak? Kèra-kèra nya' mothakana bhunten? Mon ta' mothak malolo dâ' bârâ' dâ' tèmor, dhing Jum'atan ta' Jum'atan, mo-temmo la kalowar bunto' dhâddhi mothak, mara. Dâ' bârâ' dâ' tèmor pagghun dhâddhi mothak. Ommatta Nabi Lut lambâ', bu-ibu ter-lèter, Bu, ommatta Nabi Nuh lambâ'. Pon bu-ibu nèka ghi' ter-lèter, nèka ommatta Nabi Nuh lambâ'. Tapè begitu ibu-ibu ommatta Nabi Nuh la bânnè rèng Lamparan, ommatta Nabi Lut. Ommatta Nabi Lut nèka bu-ibu ter-lèter, Pak. Mon rèng Lamparan ten. Sobung. Dhâddhi begitu lambâ' bu-ibu nèka ter-malèter ka Allah, langsung èojhânin bâto bân Pangèran, Pak, Bu. Tapè kaulâ bân sampèyan, Pak, Bu, pengkowa dâ' remma, ama'siyata dâ' remma, adusa'a dâ' remma sampèyan ka Pangèran, tidak akan mungkin azab nèka èpatoron neng è Lamparan. Ta' kèra, Pak. Anapa? Karna dhâddhi ommatta Kanjeng. Dhâddhi, kelebihannya kaulâ bân sampèyan èpadhâddhi ommatta Nabi. Kalau umat sebelum Nabi Muhammad begitu melakukan dosa, begitu ngalakonè maksiat, langsung azab diturunkan oleh Allah. Tapè ommatta Kanjeng Nabi Muhammad, dusa nga' napa bhâi sè èkalako sampèyan, ndak mungkin Allah balas dengan turunnya azab neng è Lamparan. Ta' kèra, Pak, Bu. Anapa? Karna Allah begitu sayang ka kaulâ bân sampèyan, karna dhâddhi ommatta Kanjeng. Apakah Allah ndak bisa, tara? Napa Allah ndak bisa memperlakukan napa sè èperlakukan ka umat-umat dulu? Èpatorona ka rèng Lamparan. Napa ta' bisa? Bisa, Pak. Bisa, bisa. "Wa rabbukal ghafuru dzur rahmah." Tuhanmu, Muhammad, Pangèranna kaulâ sampèyan nèka yang punya rasa sayang. Dzur rahmah, yang mempunyai rasa sayang. Sayangnga nèka terlalu Allah ka kaulâ bân sampèyan, Pak, Bu. Anapa? Karna dhâddhi ommatta Kanjeng. "Lau yu'akhidzuhum bima kasabu la'ajjala lahumul adzab." Jhâ' sakèngnga bân sèngko' èpatoron azab karna perbuatan-perbuatan dosa, la'ajjala lahumul adzab, pasti Aku turunkan azab dengan segera. Jhâ' sakèngnga kaulâ bân sampèyan, Bu, napa sè memperlakukan, napa sè ngalakonè kalakowan sè èkalako umat-umat sebelumnya, langsung èbalas dengan azab oleh Allah hari ini juga. Hari ini juga kaulâ bân sampèyan akan binasa terkena azab. Tapè bhunten untuk kaulâ sampèyan rèng Lamparan, "Bal lahum mau'idun." Akan tetapi bagi orèng Lamparan mau'idun, hari perjanjian. Mon ghi' ta' dâpa'a ka hari akhirat, dusa nga' napa bhâi, jhubâ'â dâ' remma'a bhâi sampèyan, belum ada pembalasan. Belum ghi', Pak, belum. Mau'idun, hari perjanjian. Tapè mon la dâpa' ka akhirat, "Lan yajidu min dunihi mau'ila." Kalian-kalian yang berdosa tidak akan menemukan tempat untuk menghindar dari pembalasan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi ontong rajâ kaulâ bân sampèyan dhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Dhâddhi para rabu, para hadirin, sè tantona orèng nèka mabâdâ molodhân karna abâ' bâdâ sè èkaterro, Abâ' bâdâ sè èarep, napa sè èarep? Terro pangakowanna abâ' èpadhâddhi ommaddhâ Nabbhi, terro abâ' ollèya syafa'atta Ghustè Kanjeng. Cuman pa'-napa'a bhâi, Pa', Bu'. Pa'-napa'a bhâi. Salaèn acara maulid, kè, acara napa'a bhâi, nèka bisa nyambi barokah, bisa nyambi mandhi ka kaulâ bân sampèyan, kalau acaranya èkaghâbây dengan cara yang benar. Karna kaulâ ngabâssaghi neng masyarakat kadhâng amolod ngala' sanyamanna, Bu. Amolid Nabbhi ngala' sanyamanna èberrâ. Amolid Nabbhi nèka sanèka, Pa', Bu. Sè èsalameddhâ sampèyan nèka bânnè orèng ghâ-oghâ. Sè èsalameddhâ sampèyan nèka orèng molja, orang yang istimewa. Mangkana sampèyan mon mabâdâ'â maulid Nabbhi harus dengan cara yang jhâ' papadâ bân tahlilan. Enten mon molodhân kadhâng, pakro soto bit-kobbit, ajâm-ajâm lèhor, tellor ètogghel tello'. Iyâ, pahun ro napa, terro mandhi, kamma sè ollèya mandhin molodhân? Ta' bisa, Pa', Bu. Padahal orèngnga orèng andi'. Orèng lènga' Ji Lutfi la, bungkon rajâ-rajâ nga' nèka. Masa molod karo èberri' soto, èbit-kobbit karo. Terro mandhina molodhân, iyâ, ta' kèra sè. Harus memperlakukan cara bermaulid nèka dengan cara yang istimewa. Sampèyan, Bu, Ibu, kaulâ andi' carèta. Bâdâ sèttong orèng andi' tatangghâ soghi. Teppa' ka Bu, Ibu sè rusu, Bu. Karna soghi èentarè ghu-lagghu, "Yu, yu, apa, Lè'? Dhâggi' molodhân, yâ, neng masjid." "Iyâ, Can." "Mayu ka pasar, yu." "Mayu." Dâpa' ka pasar bâdâ dhâghâng durin, èpèkol, Pa'. "Yu, yu," can ka sè soghiyân. Soghi kèng ta' cerrè', Pa'. "Yu, yu, apa, Lè'?" can. "Wah, durin dhuli, bellè dhuli," can. "Bârâmpa, Lè'?" "La bellè kabbhi dhâggi' kan molodhân." Iyâ, èbellè, Pa', sakaranjhâng. Dhing la molè, Pa'. Sè la koro lako nyoro kènè' ngabâlâ ka sè lakè', "Ka', Ka', dhâggi' molodhân, yâ, è masjid." "Apa, Lè'?" "Apolong bân Bu Nano, yâ." "Arapa?" "Entar ka pasar bân ko' mellè durin ghellâ' cè' bânnya'na ko'. Dhâggi' la tambi anjhâk ka jârèya ma' èkakan bân ana' nèko, apa?" Dhing anjhâk kadhibi' karo yâ sè èkadhungdhung. Mara, soro mandhi. Wallahi ta' mandhi, Pa'. Karna bâdâ dua istilah, bâdâ maulid Nabi, bâdâ maulud Nabi, bâdâ mulutan. Mon èbâca maulid Nabi nèka bhender, Pa'. Ala wazni maf'ilun, madribun. Memperingati waktu dilahirkannya Nabi, bhender, maulid Nabi. Mon èbâca maulud Nabi, ala wazni maf'ulun, isim maf'ul. Memperingati dilahirkannya Nabi, bhender. Mon mulutan nèko kaulâ sè bâk mangmang, Bu. Mon mulutan kaulâ ghi' asakola lambâ' dhâri kata dasar mulut diberi akhiran an, dhâddhi mulu. Can Madhurâna colo' malolo èko. Dâ' remma mon mulutan, mulutan ghi, mon mulutan lambâ'. Orèng 15 apolong aghâbây ajhâk. Polong neng è langghâr. Tadâ' jhâng-onjhângnga karo orèng 15, nyambi ajhâk bâng-sèbâng. Marè molotan èporop, èporop, èso'on polè kèbâ molè. Mara, masa' amolot kènè' kan karo rop-poropan. Torè, cobalah beranikan sampèyan untuk memperlakukan Maulid Nabi ini dengan istimewa. Yakin, yakin, Pak, Bu. Yakin, yakin. Napa yang sampèyan persembahkan untuk Maulid Nabi, yakin akan membawa efek positif ka kaodi'na kaulâ bân sampèyan, baik kehidupan dunia ataupun kehidupan akhirat. Pokok carana sampèyan bermaulid sè karo dengan rop-poropan, sè karo rop-poropan napa sè? Su-marusu amolot, torè beccè', Pak, Bu. Torè beccè'. Anapa? Karna ca'na kaulâ ghellâ' sè èsalameddhâ kaulâ bân sampèyan nèka bânnè orèng bân-sarombân. Bânnè orèng bân-sarombân. Kaulâ andi' carèta, Pak, Bu, bâdâ orèng alako ghighi. Kalowar Pulao Jawa. Orèng nèka andi' binè, binèna nèka ana' yatim. Kemudian si istri diajak merantau ke suatu pulau di luar Pulau Jawa. Orèng nèka usaha ghighi. Terus berjalannya waktu, Usaha pon ajhâlân neng è pulau itu, pas tatemmo bân orèng Malaysia. Orèng Malaysia nèka malaè, ca'na. "Eh, Pa', bâ'en, yâ, mon moled Nabi, perlakukan Maulid Nabi itu lebih istimewa daripada hari raya. Mon bâ'en tellasan bâ'en mellè kalambhi anyar, molodhân kalowarghân bâ'en mellèyaghi kalambhi anyar kèya." Ènca'na orèng Malaysia. Pas bâ'en mon mabâdâ salameddhân Maulid Nabi, paistimewa, jhâ' bân-sarombân, yâ. Bâ'en mon terro suksessa. Akhèrra bân orèng nèka èkalako ongghu, Pa', Bu. Orèng nèka palèman dâri lowar Pulau Jawa, kos-ongkosan mon ka compo'na neng è Jember nèka 15 juta sakalowarga, tiap taon pulang dia. Sè èonjhâng karo orèng 13. Dhâddhi dhibi'in mabâdâ molodhân èkadhibi'i, Pa'. Bânnè oronan, bhunten, èkadhibi'in. Kadhibi'in èonjhâng, sè ngonjhâng rèng 13. Ghi' ngonjhâng ghulâ u-jhâu ghuru ka Patrang ka Bintoro. Èsoro apidato, sè èpidatona rèng 13. Enjâ' orèng rè ma' yal-royal ghâllu ca'an ghulâ ghi. Ngonjhâng kèyaè u-jhâu ca'an ghulâ. Karna mon ngonjhâng kèyaè u-jhâu nèka kan ngètong bensinna polè, Pa'. Dhâddhi begitu ghulâ dâpa', tiap orèng, Bu, tiap orèng, rèng 13 nèka èangka'èn anggur kelas satu. Bânnè anggur lo'-cèlo' è terminal Pakosarè nèka, Pa'. Anggur kelas satu satengnga kiloan rèng sorang, tambulla. Terros marè sanèka kaulâ molaè terheran-heran, pon, "Siyah, enjâ' ra ma' istimewa rèya," ca'an kaulâ ghi. Marè ghânèka, Pa', Bu, maso' ka ruang makan, lebbi takerjhât polè, Pa'. Ternyata menu makanannya bânnè atana' dhibi', tapi pesan langsung di sebuah rumah makan terkenal di Kota Jember. Èsadhiyâ'aghi untuk onjhângan rèng 13. Laèn berkatta, Pa', Bu. Dhâddhi kaulâ kèr-mèkkèr, orèng rèya mon karo 10 juta mè' iyâ bi' ngara ca'an kaulâ ghi. Akhèrra kaulâ penasaran, kaulâ atanya pas ka Pa' Fulan itu. "Eh, Pa' Fulan, kaulâ nya'-tanya, enten napa jhâ' rèng karo acara Maulid Nabi enga' nèka ma' takerrèpè enga' nèka bân sampèyan? Bâdâ napa sè?" Pas acarèta, Pa'. "Dulu, ra, usaha saya di pulau ini, saya ini cuma punya satu kios. Terus suatu hari, ra, ada orang Malaysia malaèn saya bahwa saya mon amolod soro paistimewa. Begitu saya punya uang, saya laksanakan itu. Alhamdulillah, sudah berjalan 5 tahun acara saya seperti ini. Dan kios saya, ra, sekarang sudah lebih dari 10 kios gara-gara ollè barokana Maulid Nabi." Dhâddhi, pa'-napa'a kaulâ bân sampèyan, para rabu, para hadirin, mon terro ollèya mandina Maulid Nabi, torè. Laksanakan perayaan Maulid Nabi seistimewa mungkin. Mon sè soghi, torè bermaulid menurut kasoghi'ânna. Mon sè ta' andi' bermaulid, ta' ponapa makè ro'-nèro'na sè soghi, pola dhâddhi katolaran. Enten kadhâng sè andi' sabâ hektaran amolod pas nèroè sè abâton, Pa'. Nyaman jârèya ca'an kaulâ ghi. Molèna karo lik-pandelighân berkatta tatangghâna sè èyeller. Molodhân nga' rè-rè sè ta' nyambi mandhi, napa mandhi ra mandhi, Pa'? Ongghuwân mandhi, kaulâ andi' carèta neng è kètab Hadro. Kèng yakin carèta sè èbâca kaulâ nèka ta' kèra èbâca bân tokang hadro. Anapa? Karna tokang hadro mon maca carèta nèka ta' kèra lè berkat, Pa'. Tokang hadro nèka pala-pala, "Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara." Apal kabbhi tokang hadro. Anapa? Karna lè berkat, Pa'. Bâdâ orèng neng è Mesir nèka, nèka carèta dâri Syekh Abdul Wahid bin Ismail. Bâdâ syekh nyamana Syekh Abdul Wahid bin Ismail. Syekh Abdul Wahid bin Ismail nèka acarèta neng è Mesir nèka, Pa'. Bâdâ orèng biyasa mabâdâ Maulid Nabi, sè èbelli palèng bhunten ontana takèr 100 bigghi', Pa'. Halo, sallallahu ala Muhammad. Bâdâ orèng amaulid Nabi, sè èbelli ontana palèng sakonè' 100 bigghi'. Iyâ, lora jiyâ carèta dâ' iyâ, lora dâ' remma mon amolod. Mon ta' parcajâ, survei sampèyan ka Bintoro, dâ' remma Ra Wahab mon amolod. Kaulâ bânnè abhânta malolo, Bu. Karena saya rasakan betul manfaat dan barokahnya Maulid Nabi. Bâdâ orèng nyambelli onta palèng sakonè' 100 bighi'. Sedangkan harta, anu, harga satu ekor onta nèka sebanding dengan tiga ekor sapi limusin. Mon terro onèng règhân sapè limusin, tanya ka tuan rumah, kan jâgâl nèka, Pak. Pon, marè sanèka kebetulan, kebetulan orèng sè biyasa mabâdâ Maulid Nabi sacara jâ'-rajâ'ân nèka andi' tatangghâ bânnè orèng Islam, Pak. Ghi' carèta kaulâ paham, ghi? Dhâddhi bâdâ orèng sè mabiyasa mabâdâ Maulid Nabi sacara besar-besaran, andi' tatangghâ non-muslim. Dhâddhi andi' tatangghâ bânnè orèng Islam. Pas dhâddhina acara, dhâddhina acara pesta makan-makan dan lain-lain, acara Maulid Nabi itu, sè non-muslim nèka suami istri pas saling bertanya. Enca'an sè lakè' ngoca', "Lè', apa, Ka'?" "Iyâ, engko' bân bâ'en rèya andi' tatangghâ kan rèng Islam. Pa' Fulan rowa." "Iyâ, Lè'." "Iyâ, Ka', arapa, Ka'?" "Engko' ngen-nengngenin tiap maso' bulân Maulid, engko' neng-ngengngenin tiap maso' bulân Rabiul Awal, Pa' Fulan itu ma' selalu mengadakan pesta besar-besaran. Bâdâ apa, ca'an?" Enca'an sè lakè'. Nyaot sè binè', "Oh, dâ' iyâ, ca'an, Ca'. Satèya rèya bulân Maulid, bulân kalaèrra Muhammad." "Muhammad rèya sapa, Lè'?" "Iyâ, nabina Pa' Fulan rowa sè Islam." Paham carèta kaulâ, paham, ghi? Pon, marè sanèka terpa'an bercakap-cakap di ruang tamu, suami istri yang non-muslim nèka tangèdhâ, ketiduran. Parappa'an dhâ-ngèdhâna tèdung pas amèmpè, Bu. Bungkona orèng sè mabâdâ Maulid Nabi, anèka kadâtengngan tamoy orèngnga ghântheng, ro'om, berwibawa. Pengiringnya bânnya' neng è dâlem mimpi itu. Kemudian, sè non-muslim nèka karena penasaran, akhirnya atanya ke pengikutnya yang paling belakang, "Eh, Pak Fulan, Pak Fulan, saya mau nanya, itu orang yang ganteng, itu orang yang berwibawa, ka'rowa sè sèra, ma' entar namoy kon tatangghâ kaulâ?" Èjâwâb, "Ghi ghâruwa, Pa', sè anyama Muhammad. Ghâruwa sè èkacarèta sampèyan malemma bân binèna, ghi ghâruwa orèngnga." Akhèrra si non-muslim tambah penasaran. "Sakèngnga Muhammad itu saya minta untuk mampir ke rumah saya, kira-kira Muhammad itu mau atau tidak?" "Ghi coba, Pa', olok dhibi' dhâggi', soro ambu dhibi'." Begitu Nabi nèka keluar dâri bungkona orèng sè mabâdâ Maulid Nabi, èyatorè longghu-ongghu, Pa', bân non-muslim nèka. "Eh, Muhammad, Muhammad, torèna ambu ka compo' kaulâ." Apa yang terjadi, Pak? Ternyata Kanjeng Nabi kasokan ongghu, longghu toju' è bungkona orang yang non-muslim. Tambah terheran-heran. "Eh, Muhammad, sampèyan kok mau-maunya mampir ke rumah saya, sedangkan saya tidak pernah percaya kalau kamu seorang rasul. Kaulâ ta' parcajâ, Muhammad, jhâ' sampèyan nabi. Dan saya bânnè pengikut agamana sampèyan. Sampèyan ma' ambu mampir ke rumah saya." Dijawab oleh Nabi, "Eh, Pak Fulan, kaulâ ta' ambu ka compo'na sampèyan. Saya tidak mampir ke rumahnya sampèyan, kecuali sampèyan mangkèn dapat hidayah dari Allah, sampèyan ikut agama saya." Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, gara-gara berdampingan rumah dengan orang yang bermaulid Nabi, dâri mandina maulid Nabi, orang non-muslim bisa maso' agama. Pertanyaannya mangkèn, yang jadi masalah mangkèn, kaulâ bân sampèyan la amolid Nabi molaè lambâ', èngghi ta' èngghi, Pak? Bahkan begitu keluar dari rèng seppo, abâ' langsung maso' Islam, èadânin, èsahadâtin. Tapè anapa kaulâ bermaulid bân sampèyan tiap taon ma' ta' di-mandi? Sè ta' Jum'atan, marèna molodhân, pagghun ta' Jum'atan. Kan ta' mandhi nyaman, Bu'. Èngghi, kan? Bu'-ibu' sè karo lebur abhântaan bâ' jubâ'na tatangghâna marè amolodhân jondhodi, Pa'. Ayo, mandhi ta' mandhi? Ta' mandhi, bu'-ibu' sè karo lebur aotang malolo dhing nyerra ta' kèra nga' budhun kocèng. Wah, kaing-kaing iku. Sabellun Maulid Nabi lebur aotang, marèna molodhân jhân lebur aotang. Berarti Maulid Nabina ta' napa ra sè ngèbâ ta' mandhi ghi' ca'na kaulâ ghellâ'? Bânnya' orèng nèka mabâdâ Maulid Nabi, bânnè Maulid Nabi, molutan. Karo acara nèka, dhâ'ârân karo tabu' sè èpèkkèrè, polana ka masjid berkat pan-mapan, dhing molaè dhâri masjid bâ' jhubâ' aso-pèso ka tatangghâna. Huh, ghellâ' dhâri dinna' bân nyambi pan-mapan ka olèn karo nga' rèya, nga' rèya, nga' rèya. Iyâ la tadâ' ta' kèra mandhi. Dhâddhi torè pada saat momen pangajiân malem mangkèn nèka torè beccè' cara bermaulidda kaulâ bân sampèyan. Bu'-ibu' sè biyasa maca Barzanji, bacalah Barzanji dengan baik. Sè lebur muslimatan atibâ, baca, karena di sana adalah sejarah-sejarah Nabi, pangalem-pangalem ka Ghustè Kanjeng Nabi. Kalaupun mau aghâbâyâ lagu ca'na muslimatan, iyâ mon lagu sè ta' dhu-adhu jhâ' sabâ'aghi ka salawadhân, ta' patè lebur kèya kèdingnga. Jhâreng "Ya Nabi Salam Alaika" pas laguna lagu India, mara lebur ta' lebur, lè dhu-adhuwâghi ca'na ghulâ ghi. Ma' ta' neng yeddi'en ko' ma' ta' èbâk-rabâk ca'na ghulâ ghi. Nèka para rabu, para hadirin, dhâddhi kaulâ bân sampèyan torè harus punya keyakinan dalam hati bahwa napa sè èkalako kaulâ bân sampèyan sama sekali tidak melanggar dari aturan agama. Maulid Nabi nèka bukan bid'ah, Maulid Nabi nèka bukan sesat, Maulid Nabi bukan kafir. Walaupun sebagian saudara-saudara kaulâ bân sampèyan mengatakan bahwa Maulid Nabi ini sesat, Maulid Nabi ini kafir, tèghâl pon, pokok ta' nokol. Ta' osa maèn ca'-koca'an pon, pokok jhâ' bâdâ tara rèng nokol ra-ghârâ molutan. Ada kok tahun kemarin, kejadiannya di depan Stadion Keriangan, stadion lama. Ya, dan stadion nèka bâdâ gang dâ' tèmor. Kaulâ teppa' itu èonjhâng salameddhân Roma. Pas bâdâ bu'-ibu' kalowar marè salameddhân, marè acara, bâdâ bu'-ibu' kalowar sambi negghu' dâdâna, Pa'. Seppo pon, "Napa, Bu', sampèyan nyo'on du'a, ra? Anapa sampèyan?" "Dâdâ bârâ kaulâ, ra, kaènto, ra." Celleng, Pa'. Kanto nèka celleng. Begitu ètanya'aghi, pas anu, ngajhâk aomong kènè' bu'-ibu', "Sanèka, ra. Anapa sampèyan? Kaulâ nèka ghi' buru andi' manto, ra. Kebetulan manto kaulâ nèka pas ta' padâ bân kaulâ, ra." "Dâ' remma?" "Dhâddhi kaulâ bân bapa'na nèka, ra, begitu malem Maulid Nabi, kaulâ molaè ghu-lagghu pon rèpot, aghâbây ancak, aghâbây jhâjhân sabhârâng. Akhèrra karna manto ta' nolongè, bi' kaulâ èpanglo." "Cong, mara ra, Na', tolongè pa'enna wa' arèpot." "Nolongna napa, Bu'?" Jhân mon bhânta Madhurâna. "Nolongna napa?" "Iyâ dhâggi' rè kan molotan, Cong, tolongè mè' nyambelli ajâm, kè apa wa' eppa'na tolongè." Pas ngoca' sè manto, Pa'. "Bu', empèyan ta' onèng, ta', èko? Empèyan mabâdâ acara nga' nèka, nèka karo wang-mowang pèssè, wang-mowang tenaga, ta' ollè napa karo ollè dhusa. Nèka kalakowan kafir, kalakowan sessat, kalakowan bid'ah nèka, Bu'." Enca'an sè manto. Èarani seperti itu, mattowana ta' tarèma. "Bâ'ân rèya, Cong, ghi' ta' kellar mellèyaghi lebbâr engko', bâ'ân ghi' ta' kellar aghâbây bungko, ghi' ngampong ka engko', la ca'-ngoca' engko' bâ'ân èko," ca'na mattowana. Akhèrra mantona pas norkop, Bu'. Ètorkop dâdâna mattowana nèka tekker bârâ gara-gara molotan. Napa ta' sala? Ta' sala, Pa', bhunten ta' sala. Ammi' sampèyan, Bu', Ibu', ngèdingngaghi pangajiân-pangajiân yang menyalahkan Maulid Nabi sanèka. Memang secara hadis Nabi secara langsung memerintah orèng untuk mabâdâ molotan tidak ada. Ayat Quran pun secara langsung mengatakan orèng mabâdâ Maulid Nabi tidak ada. Torè ghulâ tanya'a ka rèng-orèng sè baca'an Quran, bâdâ neng è Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu," bikin maulid. Bâdâ, Pa'? Ndak ada, ndak ada. Cuma kalau ayat yang secara tidak langsung menganjurkan kaulâ bân sampèyan untuk bermaulid Nabi, ada. Dhâbuna Allah neng è Qur'an sanèka, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Qul, katakan Muhammad, "bi fadlillahi," sebab karunianya Allah, "wa bi rahmatihi," dan sebab rahmatnya Allah, "fabidzalika falyafrahu," maka sebab itulah kalian hendaklah berbahagia. Dhâddhi, mengadakan Maulid Nabi adalah ekspresi kebahagiaan kaulâ bân sampèyan karena laèr ka alam dhunnya dhâddhi ommatta Kanjeng. Karena ekspresi kebahagiaan tiap orang tidak sama, maka wajar Maulid Nabi tidak sama. Amolotta orèng Lamparan ta' kèra padâ bân orèng Ambulu. Amolotta orèng Ambulu ta' kèra padâ bân orèng Jogja. Lain orang, ekspresi kebahagiaannya tidak sama. Ta' ponapa, Pak. Ronaldo marè maso'aghi gol ka gawang lawan, ekspresi kebahagiaannya, tok, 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 alonca', wet, kan sanèka mon Ronaldo, Pak. Lah, ekspresi kebahagiaan ini Maulid Nabi nèka, Pak. Sennengnga abâ', ekspresi ghulina abâ', karena abâ' senneng èpadhâddhi ommatta Kanjeng. Sampè' Profesor Doktor Kiai Haji Said Agil Sirait, Ketua Umum PBNU, mengatakan bahwa Maulid Nabi ini adalah sebuah budaya. Maulid Nabi nèka budaya, bukan ibadah murni. Napa ra mon budaya, napa ta' ollè ghânjhârân? Dântè' ghâllu. Meskipun cuma sekedar budaya, adat, kebiasaan, tapi diisi dengan sesuatu yang mengandung pahala, maka yakin kaulâ bân sampèyan akan dapat pahala. Conto, malem mangkèn acara budaya Maulid Nabi diisi dengan tausiah, diisi dengan pembacaan sholawat, diisi dengan pembacaan Quran, diisi dengan pembagian makanan. Ini kan pahala, Pak. Diisi dengan sejarah-sejarah Nabi, meskipun secara singkat, ini yang akan mengandung paha. Dhâddhi, Maulid Nabi memang bukan ibadah murni. Dhâddhi, wajar kalau peringatan Maulid ini berbeda. Kalau ibadah murni harus sama. Kalau ibadah murni harus sama. Conto, sholatta orèng Pakosarè, sholatta orèng Lamparan, adhep ka, sholatta orèng Ambulu padâ adhep, inilah ibadah murni, harus sama. Tapè mon Maulid Nabi nèka bukan ibadah murni, dhâddhi wajar kalau tidak. Mala bâdâ polè sè lebur neng è dhaèra Manglè. Nèka neng è bâbâna terop nèka, Pak, Bu, èberri' kabâ'. Terros kabâ', pas èghântongè manggis, èghântongè wo'-buwâ'ân, bâdâ sarong, bâdâ sandal, bâdâ tip kènè', ghâruwa radio kènè'. Dhâddhi orèng bâkto sèraka lonca'-lonca'an ngala' manggis. Enjâ' ma' nemmo-nemmo bhâi can ghulâ. Ta' pa-napa, karena ini ekspresi kebahagiaanna abâ', sennengnga abâ' karena èpadhâddhi ommatta Kanjeng. Mandhâr-mandhâr katarèma'a, baik cuma sekedar sè entar apolong bân sadhâjâ panitia, termasuk tuan rumah, sadhâjâ mandhâr katarèma'a ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapanèka salalapon nyo'on ma'ap. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.